Кельыт фестивальын шунды буёлэз данъяло. Висъяськемед потэ ке, лу кельыт. Калыкын шуо ке но, туннэ гордо ӵоже буёлэз космонавтъёслэн парказы котькытын пумиталод. Дӥсь вылын, мастер-классъёсын, но валтӥсез туннэ — кельыт мылкыд. Эктӥськом но кырӟаськом, пичи дырмес данъяськом. 18-тӥзэ радъяськись Кельыт фестиваль Лопшо Педунь дорын куноын шуыса нимаське. Ӵапак удмурт выжыкылысь герой но гордань луэ. Тодосчиос пусъё, Россиын улӥсь калыкъёсты чакласа, ӵапак удмуртъёс пӧлын тужгес но трос кельыт йырсиё адямиос лыдъясько. Мон туж шумпотӥсько удмурт луыны и Кельыт фестивале пыриськыны нош ик. Горд, со значит тунсыко, со аспӧртэм. И мон понна горд луыны, кельыт луыны, значит, кыӵе ке но выль проект лэсьтыны. Горд со проект. Кельыт фестиваль улсын дендропаркысь калыкъёслэн эшъяськон садазы удмуртъёслэн «Валче» нимо сэрегзы усьтӥськиз. Та уж «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя быдэстӥське. Удмурт сэреге куноос тангырае шуккыса пыро. Тазалык, байлык, яратон, шуд. Ура! Ура! Азьпалан котькудаз та сизьым пул бордын удмурт кылъёс гожтэмын луозы. Удмурт сэрегын ваньмыз удмуртъёслы матын луись сямъёс, кылсуредъёс. Кыз улысь чылкыт ошмес ву бызе, вӧзаз шунды мумы синпелет интыямын. Мон малпасько, туж тупась нуналыз но, туж тупась мугез но, и шунды мумы но герӟаськемын озьы тазьы та буёлэ но ведь. Шунды мумы, со образъёс, кудъёсыз милемыз, асьмемыз шунто. И озьы ик мед луоз азьланяз но. Удмуртъёс сэрегазы, асьсэ сэрегазы инты шедьтэмын ке но, асьмеос котьку но улӥськом мукет калыкъёс пӧлын. Но асьме интымес ноку но медам ыштэ, асьмемыз ноку но медам вунэтэ. Улон, шудо улон, ой вай, шунды, ой вай, Инмаре. Дендропаркын интыяськем удмурт сэрег тужгес но Ижкарын улӥсьёс понна удмуртлыкез шӧдыны юрттоз, верало кенешчиос. Шунды мумы котырын выль ужрадъёс, выль йылолъёс кылдозы. Тӥни та сэрег улын кулэ, шунды мумы котырын обязательно кыӵе ке но ужрадъёс луыны кулэ. Нырысь ик малпаськом ми, со луыны кулэ сюанчиос, та, потому что сыӵе вуж шӧмъем, вуж обрядъёсъя луыны кулэ сюанъёс, мед пырасалзы со тангырае шуккыса, уксё кисьтыса, шунды мумылэсь шудзэ курыса. Собере пукон ӝытъёс. Озьы ик Ижкарысь нылпи садъёслы но школаослы удмуртлыкен матэгес тодматсконъя инты луоз. Вероника Ваулина, «Иворъёс».